Pamiarsa, dana désa utawi DD sané kaalokasiang pemerintah pusat majeng Kabupatén Tabanan warsané mangkin kantos selangkungan 113 miliar rupiah. Wilangan inucap tedun sahananing sareng warsané lintang. Warsané mangkin panglimbakan DD ring Tabanan kaulengan majeng 133 désa sané kakawitin Januariné mangkin. Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa Tabanan I Gusti Ayu Nyoman Supartiwi maosang, alokasi dana désa rauh saking pemerintah pusat sekadi sané munggah ring Peraturan Menteri Keuangan Nomor 7 Tahun 2022 tentang pengelolaan dana désa. Warsané mangkin wantah kaalokasiang kantos sawatara 113 miliar. Kauningin tedun yéning saihang sareng warsané lintang. Anutin Peraturan Menteri Keuangan Nomor 7 Tahun 2022, wénten proposal antuk pengelolaan alokasi dana désa sané kaicén olih pusat sakadi nyiagayang alokasi 10 persen kantos 25 persen saking dana désa kawigunayang antuk panglimbakan bantuan langsung tunai BLT. Raris malih 20 persen kaalokasiang antuk ketahanan pangan, malih 3 persen kaalokasiang antuk operasional, tur sané lianan antuk pendanaan kewenangan désa utawi anutin musyawarah désa. Dana désa inucap pacang ngawit kalimbakang ring sasih Januari utawi pinih ungkur ring Februari sané jagi rauh. Manik Bisnis Bali nguningayang.